أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبدك المصطفى مستكملا الشرف. أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. إن شاء الله الرحمن, бюгюн бир сыйлы Къуран аятны юсюнден билликбиз, иншаАллаху Рахман. Бу сура, бу аятла адаб аятлалла. Адам биреуню юйюне келген болса, къалай джюрютюрге керек болгъаныны юсюнден, иншаАллаху Рахман. Айтады Аллах Субханаху уа Тагъала Нур деген сурасында: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Айтады Аллаху Тагъала ма бу сыйлы болгъан аятларында: «Эй, Аллахха ийнаннганла, сиз кесигизни юйюгюз болмагъаннга кирип бармагъыз, — дейди. — Эркинлик алгъынчыгъызгъа дери, — дейди. — Амма эркинлик берилсе, ол заманда салам берип, саламлашып, — дейди, — ахлусу бла алай киригиз, — дейди. — Ол сизге хайырлыды, сиз аны бир билгейигиз, — дейди, джамагъат. — لعلكم تذكرون, сиз аны эсге аллыкъ эсегиз а уа», — дейди, джамагъат. «Алай уа сиз бир кишини да тапмасагъыз, — дейди, — сиз кирип бармагъыз кесигизни юйюгюзге болмагъаннга, эркинлик алгъынчыгъызгъа дери, — дейди. — Амма сизге айтылгъан болса, къайт деп таууш эшитсегиз, къайтыгъыз да къалыгъыз, — дейди. — Ол сизге тазалыкъды, — дейди. — Аллаху Тагъала биледи, — дейди. Аллаху Тагъала بما تعملون عليم, сиз этген ишлеригизден хапарлыды, — дейди Аллаху Тагъала. Сизге гюнах джокъду, сиз адам джашамагъан юйге кирген болсагъыз, — дейди. — Анда керек затыгъыз бола тургъанлай, — дейди. — Аллаху Тагъала биледи сиз ачыкъ этгенигизни да, эмда таша этген затларыгъызны да», — дейди, джамагъат. Ма бу сыйлы аятларында Ибн Касирни тафсиринде келгени къалайды, джамагъат, билейик, иншаАллаху Рахман. نهى الله سبحانه وتعالى أن ندخل أي بيت غير بيت خاصة ولو كان بيت أحد أقاربنا. Аллах Субханаху уа Тагъала тыйгъыч салады кесибизни юйюбюзге болмагъаннга кирип барыргъа, дейди. Айырып, кесибизни юйюбюз болмагъаннга кирип барыргъа, дейди. Тамам ол джууугъубузну юйю болсун, дейди, джамагъат. ولو كان بيت أحد أقاربنا, бир джууугъубузну юйю болсун, дейди. Къуп-къуру эркинлик алгъандан сора ахлусундан, дейди. Къуп-къуру ахлусундан эркинлик алып алай кирген болмаса, дейди. Амма эркинлик берген болса, ол заманда حييناهم حين دخولنا, саламлашып алай киребиз, джамагъат. Салам берип алай киребиз, джамагъат. Джарамайды адамгъа кирип барыргъа чакъырылмагъан джерге, дейди. ولا يليق أن ندخل عليهم بغتة. Керексизге кесибиз кирип барыргъа джарамайды, деди. فإن ذلك من سوء الأدب. Ол эм аман адепге кирген затды, дейди. Эмда адепликни эм къысхасыды, дейди. Амма бир кишини тапмасагъыз сиз юйде, дейди, сиз къайтыгъыз да къалыгъыз, кирип бармагъыз, дейди. Джарамайды анга кирип барыргъа, биреуленни ахлусундан чакъырмагъан болмасанг, ويسمح لنا بالدخول, эмда эркинлик алгъан болмасанг анга кирирге, дейди. وإن بدا لسكان البيت أن يعتذروا, амма юйню ахлусун кёргенинг болса, андан эркинлик алыргъа керекди кирирге. Ай, келгенден сора таууш этип, ахлусу чыкъгъандан сора да кирип барыргъа джарамайды, джамагъат. Ахлусу кир дегинчисине дери. Бизледе къалайды, таууш этдик, ахлусу чыкъгъанлай эркинлик берген деп тыгъылып барабыз. Огъай, джамагъат, ахлусу кел дегинчи кирирге болмайды, ол биреуню ауратыды, биреуню джабылгъан юйюдю. Ой. Сагъат айтайым, ахы. لعدم المناسبة الوقت للزيارة. Эмда ол именно адамны юйюне джокъларгъа джарамагъан заманда, дейди. Ол кюн орта намазлада, кюн бата башлагъан заманда, дейди. Аллах сыйласын, тиширыуну эти ачылгъан заманыды ол. Солугъан заманды, ол заманлада джокъларгъа джарамайды, дейди. Не уа адам кеси юй джумушлары бла кюрешген заманда эсин ары ийип, дейди. Ол заманда адам сакъ болуп юйюнде турургъа керекди. فإن ذلك خير وأفضل. Ол анга эм хайырлыды, эм ашхысыды, дейди. Амма джокъду анда бир гюнахы, Адам болмагъан юйге кирсе, ол да мисалгъа не зат? Базарлагъа киргенча, къайдам, сатыу-алыу джюрюген джерге киргенча, алада бир тукъум бир кишиден да эркинлик алыргъа кереклиси джокъду. Ол адамла кирген джерди, ол керек затынгды, сатыу-алыу этген джерингди, аны бла кишиден да эркинлик сормайса. Къуру эркинлик сорулгъан не затды? Бир ону юйюне келсенг, аны хунасы барды, аны эшиги барды, андан ары ётерге болмайса. Ол да хайырынг боллукъ болса, баргъан этесе. Сатыу-алыу этгенча, мисалгъа, аль-Иршад валь-Таъдиб. Бу аятла не затха элтелле бизни, эзинде не адепликге юйретелле? وجوب الاستئذان قبل الدخول إلى أماكن البيوت الخاصة. Айы, борч болады разылыкъ алгъан биреуню юйюне кирген заманда, дейди. Ахлусундан, иесинден, биринчисиди. ثانيا, экинчиси, وتحية من في البيوت بعد الإذن بالدخول. Салам берген юйге эркинлик алгъандан сора кирирге, дейди, джамагъат. ثالثا, ючюнчюсю, وأن دخول الأماكن العامة لا يجب فيه الاستئذان. Адамла, миллет кирген джерлеге алайда эркинлик кереклиси болмайды, джамагъат. Ма бу сатыу-алыугъа, базаргъа киргенча, къайдам, аллай затлагъа баргъанча, къошлагъа баргъанча, алада бир тукъум бир кишиден эркинлик сорургъа керек тюлсе, бараса да къаласа, иншаАллаху Рахман. Бу адепликди, иншаАллаху Рахман. Аллаху Таала бу адепликни юсюбюзден алмасын, сыйлы къарнашларым. والحمد لله رب العالمين.